ar iawn cael gwasanaeth unwaith yn eich plith chi yma ym Methesda'r Wyddgrug. Gawn ni ddechrau'n gwasanaeth ag emyn 21. 21. Dyro i ni fendith newydd gyda'n gilydd yn dy dŷ. Ti sy'n rhoddi nerth i dderbyn. Rho'r gyfrinach oddi fry, fel y teimlwn rym, dan orchfygol rhas. A'r penillion sydd yn dilyn 21. Fe ddaw ein darlleniad y bore yma o ail lythyr Paul at Timotheus a darllen yn y bennod ola, cyfarwyddiadau ola yr apostol, gyfaill annwyl. Yngwydd Duw a Christ Iesu, yr hwn sydd i farnu y byw a'r meirw, yr wyf yn rybuddio ar gyfrif ei ymddangosiad a'i deyrnas ef. Bregethau'r gair, bydd yn barod bob amser bod yn gyfleus neu'n anghyfleus. A'r gyhoedda, ceryfa, calonoda. A hyn ag amynedd di ball wrth y fforddi. Oherwydd fe ddaw amser pan a fydd pobl yn goddef athrawiaeth iach, ond yn dilyn eu chwantau eu hunain, ac yn crynhoi o'i cwmpas liaws o athrawon i oglais eu clustiau, gan droi oddi wrth y gwirionedd i wrando ar chwedla. Ond yn hyn oll cadw di ddisgyblaeth arnat ti dy hun. Goddef galedi, na waith efengylwr,
cyflawn a holl o ddynion cyweinidogaeth. Oherwydd y mae fy mywyd i eisoes yn cael ei dywallt mewn aberth, ac y mae amser fy ymagawiad i wedi dod. Rwyf wedi ymdrechu'r ymdrech lew. Rwyf wedi rhedeg yr yrfa i'r pen. Rwyf wedi cadw'r ffydd. Ni sedd yr arglwydd y geiriau yna ar gwrando o iau'r sanctaidd. Cawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. A mae gweddio yn medru bod yn beth anodd iawn i ni wneud ar brydiau o dad. Deud padar yn hawdd. Rwy'n dilo at ei gilydd a phlygu glin yn hawdd. Mae'r rhestru yn dymuniadau ni am deisyddiadau o flaen di yn hawdd. Ond mae gweddio yn medru bod yn anodd. Mae'n anodd oherwydd bod gweddi yn golygu bod ni'n dod i gymundeb perffaith a thi. A dyn ni'n gwybod o hir brofiad o dad, nad ydy hi ddim bob amser yn hawdd i ni diwnio i mewn i dy donfedd di. Ydy ddim bob amser yn hawdd i ni agor yn meddyliau, agor yn calonau. Gadael i ddylanwad ysbryd i hydreiddio i mewn drwy'n bywydau ni. Nad ydy hi ddim yn beth hawdd i ni wneud o dad gweddio. A hynny yma pobl materol yda ni'n aml iawn yn y bôn. Pobl yda ni am bryd ar fywoliaeth yn hytrach nag ar fyw. Ydy ddim yn hawdd i'w bobl felly ymddyrchafu ac ymgyrraedd at y sylweddau tragwyddol. Gyda o dad, a ni'n diolch i ti, dyfod ti wedi creu yno ni rhyw awydd, rhyw ddyhead fel hyn i weddio. Yda ni'n diolch i ti dyfod ti wedi rhoi yn i'r sicrwydd hwnnw. Na fethodd gweddi daer erioed a chyrraedd hyd y ne. Fel pan ni felly o dad y bore yma wrth i ni geisio troi at y ti fel hyn mewn gweddi. A helpa ni i weddio yn gyntaf fel sy'n briodol bob amser. Os eraill yn byd ni. Os y gwael a'r gwan a'r amddifad. Os yr hen a'r unig a'r methiedig. Os y digartref, a'r digysur, a'r diymgeledd. Ni'n gweddio'n arbennig y bore mewn dad dros bawb sydd yn wynebu gormes, a'r hyfel, a thrais. Gweddio dros y rhai sydd yn gwneud safiad, dros ryddid a chyfiawnder. Ni'n gweddio dros y rhai sydd y bore yma mewn poen ac artaeth. Cos i ni feddwl yn arbennig heddiw am y sefyllfa argyfyngus yn yr Wcrain. Da ni yn gweddio i ti am gymod rhwng cenhedloedd y byd. Gweddio am heddwch sy'n seiliedig ar cyfiawnder a pharch at hawliau dynol. Mae'n gweddi ni bore yma o dad yn un syml ond yn un diffuant iawn. Dywysog tangnefedd. Gwna'n deiar o'r diwedd yn aelwyd gyfanedd i fyw. Mae'n lle i fegu'r cenfigen na chynwrf na chynnen dan goron bydd diben ein Duw. Helpa ni o dad i bod yn gyfryngau dy dangnefedd ac i fod yn dystion i efengyl y cymod. Da ni'n gofyn y cyfan hyn yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist ein harglwydd. A'r un yn dysgodd ni i gydweddio
gan ddweud ein tad, yr hwn wyth ten y nefoedd, sancteiddiau'r enw, eled y deyrnas, neler ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw yn parad ddefnyddio, a maddau ni'n dyletsio, fel y maddau ni'n ein dyletsio, ac na cadwain ni profetigaeth, beth yw'r gwared ni'n rhagfrwg. Tio deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes Iesus. Amen. Gawn ni barhau'n haddoliad ag emyn 375. O tyred i'n gwaredu Iesu da, fel cynt y deitho start y newydd we, ar drysau'n hau a draed a'n ofnus bla, a'i cadarnhau a nerthol air dy hedd. Llefarad y dangnefedd, yma nawr, y dangos i ni goreithiau, capers nawr. Ac yn y blaen, 375. Bydd awyn testyn y bore yma o ail lythyr Paul at Timotheus, a darllen ychydig eiriau yn unig o'r benod ola. Gwnadd o ora
i ddod ataf yn fuan. Pan oedd hi'n dod, tyrda'r got na, eisiau adael ar ôl hefo carpws yn trwas. A'r llyfrau hefyd ac yn arbennig y memrynau. Gwnaed o orau i ddod cyn dawr gaea. Byddwch un o'r blodau hynny sydd yn harddu gerddi, llawer ohono ni yn ystod y Hydref, ydy'r blodyn prydferth hwnnw, a elwir yn Saesneg y Michaelmas Daisy. Ac un o'n nodweddion arbennig y blodyn yma, di na fydd o ddim yn ymddangos yn eich cardd chi o gwbl, cyn diwedd yr ha. A maen nhw'n deud wrtha i, y bobl yma sydd yn gwybod rhywbeth am arddio, maen nhw'n deud wrtha i, os da chi'n gweld y blodyn yma'n tyfu yn eich gardd, mae dyna un o'r arwyddion fwyaf sicr medrwch chi gael. Bod dyddiau oer a blin y gaea yn dechrau nesau. Ac o gofio hynny, wel, mae'r enw Cymraeg sydd dan ni ar y blodyn yn un addas iawn, yn dydi? Y Ffarwel Har. Ech chi enw tlws os buan yn erioed. Ac enw addas yn de ar y blodyn yma sydd fel petaion arwydd o cael yn bod ni bellach wedi ffarwelio ar ha. A mae'r cyfan sydd yn haros ni bellach. Wedi tymor oer a llwm y gaea. Wel, mae'n debyg mae gweld yr haf yn dechrau dirwyn i ben a gweld y gaea yn dechrau dod. A dyna barodd i Paul sgrifennu'r pwt bach lythyr yma i'w gyfaill anwyl Timotheus. Mae'n amser dan ni bore yma, ni fynd i fewn i holl gefndir, amgylchiadau sgrifennu'r llythyr. Ond dwi am ofyn i chi gofio un peth amdano. Sef bod y llythyr yma wedi cael ei sgrifennu o garchar. O'r carchar yn Rhufain yn ôl pob tebyg. Paul eisoes wedi cael ei brawf o flaen y llys barn, a roedd o wedi cael ei fwrw i'r carchar, tra roedd o'n aros am y ddegfyryd. Wyddwn ni ddim be oedd y ddegfyryd, a basiwyd ar Paul yn y diwedd i. Bydd yn sôn dim byd am hynny yn llyfr yr Acta. Mi wyddwn ni un peth i sicrwydd, sef mae hwn oedd y llythyr ola un i'r apostol ysgrifennu. Beth bynnag ddigwyddodd iddo fo yn y carchar yna yn Rhufain, a wyddwn ni ddim. Beth bynnag oedd y ddegfyryd a basiwyd arno fo gan y llys, wyddwn ni ddim hynny chwaith. Ond fe wyddwn ni, na chafodd yr apostol gyfla i sgrifennu unrhyw lythyr arall ar ôl iddo sgrifennu'r llythyr yma. A chi'n rhyw fath o synhwyro, mae'n siŵr, yn ystod y darlleniad ar y cychwyn, bod Paul ei hun yn rhyw fath o feddwl nad oedd pethau ddim yn mynd i fynd o'i blaid. Dwi wedi ymdrechu'r ymdrech lew, meddwl. Dwi wedi rhedeg yr yrfa i'r pen. Gyfalla fod yn gwbl naturiol. Ni lythyr ola un, bod na ryw naws hollol syml a chartrefol yma. Os na ddim rhyw ddiwinyddiaeth dofn fel da chi'n gael yn Rhufeiniad neu'n Corinthiad. Mae hwn y lythyr medrwn ni gyd i ddarllan a'i ddallt. Dim angen hyd yn oed esboniad wrth law. A rheswm am hynny, mae'n debyg ydy mae rheswm ymarferol, nid diwinyddol, rheswm ymarferol oedd gan Paul wrth sgrifennu. Roedd am wahodd i gyfaill gosau yn Timotheus i ddod i ymweld â fo yn y carchar yma yn Rhufain. Os yn hawdd iawn i ni ddychmygu'r sefyllfa Paul yno, fo mewn rhyw ddinas hollol ddiarth iddo fo. A neb o'i gyfeillio, neb o'i ffrindiau fo gwmpas. Yn dechrau teimlo'r hangen am gyfeillgarwch i ffrind. Ond oedd ddim am iddo fo ddod yn waglaw ychwaith.
Cofio di meddwl, pen wyt ti yn dod, cofio di ddod ar got fawr na. A dwi wedi gadael i ar ôl. Yn hy carpws, dwi'n meddwl, yn Troas. A da chi'n gweld yma ar unwaith yn dod, da chi yn naws syml a chartrefol sydd i'r llythyr yma. Meddyliwch o ddifri, Paul wedi gadael i got fawr ar ôl. Yn rhyw ffrind iddo. So tymor poeth yr ha, siwr gyda ni, pen oedd yno ddim o'i hangen. Ond rwan ag yn tan crynu yn oer ni'r gell. Paul yn dechrau teimlo'r angen am ei got. A ffyrdd ar llyfrau hefyd, meddwl, ar memrynna rhywbeth o bapur, mae'n debyg oedd y memrynna. Am gael rhywbeth i ddarllen. Am gael rhywbeth i sgwennu nodiadau. Rhywbeth i helpu mi basio'r oriau maith yma dwi'n gofod i gwario yn y carchar yma'n rhywbeth. Paul yn gael y got, rhywbeth i gadw i gorff o'n gynnas. Paul yn gael rhyw lyfrau o bapura. Rhywbeth i gadw i feddwl o yn effro. Wedyn ar ddiwedd y llythyr, mae o'n ychwanegu un nodyn pwysig iawn. Rhad o'r meddwl i ddod yma cyn dawr gaea. Hynny di meddwl, os wyt ti'n mynd i adael bob peth tan y gwanwyn, ydy wedi cnesu byn hynny fydda i'm angen y got. Ac yn wir, os oedd y ddedfryd yma mynd yn dderbyn i weld, neu bo, fydda i'm angen na chot, na llyfrau, na phapur, na ddim byd y pryd hwnnw. Na, meddwl Paul, os wyt ti am wneud yr un gymwynas yma am i, gwna di'n siŵr dyfod ti'n ei wneud o heb oedi. Gwna di'n siŵr dyfod ti yn dod yma cyn dawr gaea. Wel, pen o'n i rhywbeddwl am thema ar gyfer yr Oedfa bore yma, o'n i wedi bwriadu mreiddiol dilyn o'i ryw ddau drywydd gwahanol. A'r syniad cyntaf oedd gynna i oedd datblygu'r thema bod y gaeaf ar ddod ar yn cymdeithas ni a bod y gaeaf ar ddod ar yn crefydd ni. A byddai'n hawl iawn i chi weld lle byddai'r trywydd cyntaf wedi'n harwain ni, oherwydd mae'r gair yma yn dydi gaeaf wedi dod yn rhyw fath o symbol bellach. O'r anfodlonrwydd yma, yr aniddigrwydd yma sydd yn cyniwair yn cymdeithas ni. Da ni gyd wedi glywed ond o. Geiriau yna o un o dramâu Shakespeare. Ni'n byw through the winter of discontent. Mae bobl yn amlwg yn teimlo'n aniddig. Maen nhw'n gweld y costa byw yn cynyddu. Maen nhw'n gweld bod nhw wedi bod am gyfnodau hir, methu mynd ar wyliau. Methu mynd i'r sinema, methu mynd i'r theatr, methu mynd i'r capal hyd yn. A pen ni'n meddwl am y sefyllfa ryngwladol a'r gyfyngys, mae'r syniad yma o oerni a gaea yn dod i'r amlwg eto, yn dydi. Ni gyd wedi clywed yn ystod yr wythnosau dwytha yma bod ni'n mynd yn ôl i'r rhyfel oer, the Cold War. Wel, i lawr y llwybr yna, ni wedi bwriadu mynd, i ddechrau omwyd o'r bregaeth wedi mynd o'r rhy hir mae gynnau om. Felly dwi am gyfyngu ar ychydig sylw sydd gynnau i'r bore yma, i'r ail thema, sef bod y gaea ar ddod ar yn crefydd ni. Wyddwch chi, mae rhaid i mi fod yn gwbl onest efo chi y bore yma. Dwi'n cael yn hyn yn mynd o gapal i gapal, o syl i syl, fel ydw i. Mae o bellach yn medru bod yn brofiad hollol ddigalw. Oherwydd mae rhywun yn gweld o blaen i lygad, yn cynulleidfa ni, yn prynhau ac yn heneiddio. Pen dwi'n siarad a blaenoriad yn aml iawn mlaen llaw, neu'r gynulleidfa wedyn. Wel, yr un stori dwi'n gael, bellach lle bynnag dwi'n mynd, meddyn, dwi'n cofio adag yn y capel yma, wel, oedd gynnu ni ddwy oedfa ar y syl. Ysgol syl Ewyrchus yn y pnawn.
Yn ei lawr i un oedfa yma bellach, oedd o'n plentyn yn dod ar gyfyl yr ysgol Sul. Ac o'n adeg meddwl nhw'n y gorffennol, o'na rhyw fwrlwm yn y capel. Nid jyst ar y Sul, ond yn ystod yr wsnos. So gynnon ni seiat ar nos Lun, a gynnon ni gwrdd gweddi ar nos Fawrth, ond o beithlu i'r plant, nos Fercher. Cwmni drama yn perthyn i'r capel yn cwrdd bob nos Iau. Mae'r cwbl yna wedi mynd. Ac yn aml iawn, maen nhw'n ychwanegu, a dwi erioed wedi dall pam, ond maen nhw'n ychwanegu yn ddigalon dor calonus fel maen nhw, wel, dyna fo, maen nhw'n wedi gysur ydi, ond mae'r un fath yn bob man arall. Ond o'n i'n pam maen nhw'n deud hynny, oherwydd i mi, fysa'n gysur mawr i mi wybod bod bob man arall yn wahanol ydyn nhw. Ond mae fel sas nhw yn ymgysurol yn y ffaith bod i gyd yn boddi yn yr un cwch. Ydych chi mae'r darlun yma dwi'n rhoi i chi bore yma, maen nhw'n cael eu gadarnhau gan y ffigurau diweddara rai sydd ar cael. Dyliwch o ddifri pen ar nhw gynnal y cyfrifiad, y sensws felly, yn ôl yn 2001. Mi roedd yna 72% o bobl Prydain yn arddel y ffydd Cristnogol. Symudwch ymlaen 10 mlynedd, 2011, roedd y 72% yna wedi mynd i lawr i 59%. A dwi'n mynd i broffwydo rhywbeth i chi'r bore yma. Pen fydd canlyniad y cyfrifiad ac yn haliwyd y llynydd yn cael ei gochwyddi, dwi'n rhagweld am y tro cyntaf gyda'r stegawda ers canrifoedd. Y bydd yna lai a 0.5% o drigolion yn gwlad ni yn arddel y ffydd Cristnogol. Siarad ag athro yn ddiweddar yma, athro mewn ysgol, wel, yn Lloegr oedd o, ond ta waith am hynny, dwi'n siŵr ta'r un peth wedi bod yn wir, tas o'n dysgu yma yng Nghymru. Ond mi ddudodd o rhywbeth ar un haro fi, oedd wedi cael, medda fo, sioc i fywyd. Di sefyll o blaen dosbarth o blant o'n i harddegad, a ni'n sôn. Ac oedd o wedi gafael mewn copi o'r Beibl yn ei law. Ond tebyg i hwn, siwr o fod, oedd geiriau The Holy Bible yn ddigon amlwg yn y tu blaen. A fy'n i dosbarth be o gynno fo. O, llyfr, sgynnoch chi sôn. Llyfr, ia. Pa fath o lyfr? Be di arwydd o cad, y llyfr yma. Byddwch chi be meddwl allan o ddosbarth o 10 a 20 o blant. Yn ei harddegau. Ond oedd ddim ond 2 wedi medru dall. Mae Beibl o gynno. Cyfle pan yn un blant, o'na bobl yn galw i weld yn rhieni. Ac mwyn gwneud dipyn o sylw ohono i amrodyr, be o'n nhw'n wneud yn aml iawn, yn holi ni am Beibl, gofyn rhyw gwestiynau ni. Ac os oeddwn ni methu atab, wel, oedden nhw'n twtian yn arw. Ac yn dweud, di'r hogyn yma, diolch yn gwybod i Beibl, medden. Diolch yn gwybod i Beibl. Ydych chi be, gyfeillion, dydy plant heddiw ddim yn gwybod beth ydy Beibl mewn amryw fanna yng Nghymru. A mae yna bentrefi gynno ni yng nghefn gwlad Cymru, lle nad oes na ddim yr un ysgol Sul bellach i'w gael gan yr un o'r enwada crefyddol. Ydych chi be, sy'n haro fi, mi fydd hyn yn effeithio, nid yn unig ar yn crefydd ni, ond ar yn diwylliant ni yma yn Cymru. Yn ddaw beth yn sicr bod y Llywodraeth yn trio anelu at gael 1,000,000 o siaradwyr Cymraeg erbyn canol y ganrif presennol. Ond wyddwch chi be, fydd y siaradwyr Cymraeg yma yn methu llwyr werthfawrogi yn barddoniaeth ni yn y Gymraeg.
Oherwydd mae yna gymaint o'n cerddi ni, da chi'n meddwl am Gwenall, da chi'n meddwl am Waldo, mae yna gymaint o'n hemyna ni, da chi'n meddwl am Pantycelyn, y man Griffiths. Maen nhw'n gyforiog o gyfeiriadau at y Beibl. Ac eto, i genedlaethau'r dyfodol, bydd y cyfeiriadau yna yn golygu dim byd o gwbl. I wneud rhyw waith yn ddiweddar, mae'n llyfrgell ym Mangor, a fel sy'n digwydd i mi yn aml iawn, dwi'n dod ar draws rhywbeth sydd yn lot mwy diddorol na be o'n i chwilio amdano. A dod ar draws erthygl gan Emrys ap Iwan, oedd yn rhyw ddychmygu Paul yn dod i Gymru yn ei gyfnod o. Mae'n ddarlun byw iawn, milodd, meddwl fo, pobl yn tyrru Paul yn clannu am Lerpwl am rhyw reswm. Milodd o bobl y Gymru yn tyrru yno, eisiau gweld yr apostol. Sôn am adwaith Paul ei hun, wedi synnu ac am rhyfeddu bod yna bobl wedi clywed sôn amdano ei ddechrau. 2000 o flynyddoedd ar ôl iddo fod ar y ddaear. Synnu fwy beth bod yna bobl yn dal i ddarllen rhywle thora preifat, personol, oedd wedi sgwennu at ambell i gyfer. A wedyn nath hynny mi feddwl, be fydda'n digwydd os y Paul yn dod i Gymru yn dyddiau ni. Oedd yna rhywun yn mynd i weld o? A be fydda adwaith Paul ei hun? Siom, gyda i. Siom a di galondid wrth weld, wel, di ymadfersedd pobl ynglyn â'i crefydd. Byddwch chi, fedra i ddim darllen llyfr o'r acta heb gael yn hyn yn synnu ac yn rhyfeddu at egni, a dycnwch, a dyfal barhad y dyn yma Paul. Byddwch, mae'n landio mewn rhyw ddinas hollol baganaidd, a mewn dim o amser mae o wedi sefydlu eglwys yno. A wedyn mae'n mynd ymlaen i'r dre nesaf, mae'n gwneud yr un peth yma. A trwy gydol i fywyd, mae'n gorfod brwydro yn erbyn bob math o anfanteision. Da ni'n gwybod bod o'n rhyw afiechyd yn ei boenio. Da ni'n gwybod bod o'n cael ei daflu i'r carchar dro ar ôl tro. Ac eto mae'r dyn yma'n gwneud pob peth o fewn i allu i gadw fflam ffydd ynghyn. Ydych chi'n meddwl amdano ni hefyd? Yr holl fanteision sydd gynnon ni, y myd technoleg, y myd cyfathrebu. A da ni'n bodloni ar weld gapeli yn cael o'n cwmpas ni. Credu mae G.K. Chesterton ddodd yn fod yn dweud, now, meddwl fo, one man can sit behind a microphone and address the whole world. But now that man has nothing to say. Chi beth tris. Llais yr Efengil wedi mynd yn fyd. Aelodau o eglwys Grist yn rhy barod o lawer i ddangos eu cefna, yn lle bod nhw'n dangos eu hysgwydd. Efallai, dwi'n ni ddim, ond efallai mae un o sgil effeithiau yr hen bandemig yma bydd yn gorfod i ni i ail feddwl y ffordd ymlaen. Oherwydd y gwir ydy bod ni'n byw bellach yn yr 11th ganrif ar 20. Da ni'n gweld bob peth o'n gwmpas ni wedi symud ymlaen. Ond da ni fel capeli ac eglwysi wedi bod yn rhy barod o lawer i aros yn yn hynfa. Ddiolch o ddifri. Siw fyddwch chi gyd yn cofio. Degawd ola ganrif ddwytha. Wedi cael ei neilltuo yn ddegawd mawr ecumeniaeth yng Nghymru. Meddyliwch o ddifri bod ni wedi neilltuo 10 mlynedd o'n dywyda i geisio cael y gwahanol enwadau yng Nghymru i ddod at ei gilydd. Ac ar ôl y 10 mlynedd yna, mi fydd cyfan yn fethiant llwyr. Wir ar ddiwedd y 10 mlynedd, mi luniodd rhyw fardd
Rigwm bach ei anfon i'r Steddfod Genedlaethol. 2 linell oedd gynno fo. Ond 2 linell oedd yn medru mynegu i rwystredigaeth o. A rwystredigaeth llawer o rai eraill ohona. Fy nghapel i ei eglwys o. A dyna faint yr un nhw. Dwi'n gymryd munud bach o'ch amser chi bore yma i ddisgrifio bore dydd Sul gwbl nodweddiadol yn y mywyd i. Sicr cyn ac ar ôl cyfnod y pandemig yma. Dwi'n cael yn hun fel arfer yn pregethu mewn rhyw bentre bach ar Ynys Môn. 10 i 15 yn y gynulleidfa. Os dwi'n lwcus, hynny yw. Ar draws y ffordd yn aml iawn. Mae yna gapel arall. Enwad arall. A mae yna 10 i 15 yn y gynulleidfa'n fan. Yr un ymyna fyddwn ni'n ei ganu yn y 2 gapel. O'r un llyfr o'r ganeuon ffydd. Yr un adnodau i bob pwrpas fydd yn cael ei darllen yn y 2 gapel, o'r Beibl Cymraeg newydd. Yn wir, yr un i bob pwrpas hyd yn oed fydd trefn yr Oedfa yn y 2 gapel. Wneith y 2 gynulleidfa ddod at ei gilydd? Dim peryg. A hynny er gwaetha'r ffaith bod nhw'n fwy na hapus i gyd gymdeithasu yn ystod yr wythnos, cyfarfodydd o ferched y wawr, neu'r cylch llenyddol, neu'r clwb cinio, neu beth bynnag. Ond be mae'n dod at y Sul, maen nhw'n mynnu, glynu'n geidwadol, gaethiwys at yr hen drefn. Wel, does na ddim dwywaith bod patrwm yn bywydau ni yn mynd i newid yn sylweddol ar ôl cyfnod y pandemig yma. O math o agweddar yn bywydau ni yn mynd i newid. A does na ddim dwywaith, mae wedi bod yn gyfnod anodd i'n capelu ni, yn gyfnod heriol i'n capelu ni. Ond tybed nad ydy'r amser wedi dod bellach. I ni wirioneddol ail feddwl yn strwythurach. I ni ail ystyried y ffordd ymlaen. Cyn iddi fynd yn rhy hwyr arno ni gyd. Cyn i'r gaea ddod. Am ofyn un cymwynas bach gynnwch. Pan ddaw i yn Hydref eto. Dwi am i chi fynd am dro bach. O gwmpas y Wyddgrug yma. Ac wrth i chi fynd, dwi am i chi edrych i mewn i ambell ardd. Ac os ydych chi'n gweld bod y Michaelmas Daisy yn tyfu yno, wel mi fyddwch chi'n gwybod yn byddwch bod y gaeaf yn agos. Drychwch ar y blodyn yna newch chi. A dysgwch y wers ohono. Er mwyn ei enw. Amen. Gawn ni ganu derfynu efo 619 am deglwys io'r bendigaid, seiniwn heddiw fawl ynghyd, ti ei rhoddai sy'n ni'n gartref rhag y drwg sydd yn y byd. Yn ein heglwys ni'n a'r awron os yw'n oer ac os yw'n wan. Par i ni drwy dysbryd sanctaidd ddod yn gryf i wellai rhan. Fel y byddon byr a phrydferth ac ofnadwy o ti. Yn eich chanol yr wytbeunydd a hyd byth hyd ysgol hi. 619.
Bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas o'r ysbryd glân bod gyda ni oll o'r awr hon hyd bydd. Amen.